Nowenna do świętego Józefa, dzień piąty, za bezdzietnych mężczyzn. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny. Wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: teraz, o Władco, pozwól odejść słudze Twemu. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Po raz kolejny Józef dziwi się, co jest mówione o Jezusie. Przeczuwa z pewnością, że to jeszcze nie koniec zadziwień. Zadziwienie jest solą naszego życia. Ileż byłoby warte życie matki czy ojca bez zadziwienia nad darem życia, którym obdarowuje swe potomstwo? Co byłoby warte życie bez zachwytu nad pierwszym uśmiechem dziecka, nad jego pierwszymi chwiejnymi krokami, które w oczach rodziców są tak niezwykle cenne? Módlmy się za tych, którzy nie mogą zachwycać się swoimi dziećmi. Módlmy się za tych, którzy z różnych powodów, często z przyczyn wyższych, zrezygnowali z daru przekazywania życia, aby poświęcić się miłości drugiemu, w kapłaństwie, życiu zakonnym, czy po prostu prozaicznie, w codziennym spalaniu się w miłości dla drugiego, starszych rodziców, chorych, potrzebujących. Módlmy się za wszystkich, którzy mimo otwartego na miłość serca nie znaleźli swojej drugiej połowy, aby nigdy nie zgorzknieli i nie zestarzeli się w egoizmie. Święty Józefie, opiekunie Maryi i Jezusa, prowadź nas i wspieraj w naszej drodze do świętości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.